As I suspected, even after being humiliated time and again, Emperor Sigismund is still determined to quench the fire started by the great Jan Hus. That two-faced scoundrel invades Bohemia once more with an army of crusaders. I would shed a tear for my homeland, but I no longer have the means. As we besieged Roby Castle, an arrow took my last good eye, ripping away my vision for good. Mercifully, Providence intervened and left my keen wit intact. I am blind, but I see the future clearly. We must deal a crushing blow to Sigismund's army before he can become entrenched for the winter. The bird first out of bed is the earliest fed, as it were, and Sigismund's wit is softened with delusions of grandeur. Our first target is Kutna-Hora, a town famed for its silver deposits, but infamous for the local nobility's custom of hurling Hussites down mine shafts. Soon retribution shall be meted out to these fiends for their cruelty to our brethren. Sigismund is not alone, however. Riding with him is the fiery Zawisza the Black, our former comrade at Grunwald and bane of the Teutonic Order. I shall spare Zawisza for old time's sake, but any other invading scum can expect justice from the barrel of a firearm and the head of a mace. Escape Kutna, Hora, and reach your Hussite allies in the north. 100 Imperial Age. Okay. I have you now, heretic scum! But they are both dead. Our journey does not end here, brothers. Fix those Tarasnitze guns to the wagons. We are blasting our way through Sigismund's knights. No! He's escaping! How does this devilish warrior continue to snatch victory from the jaws of defeat? Hurry, my brothers. His eye is okay here. Salvation lies with our Hussite allies to the north. Young Zizka, we did not expect you from Kutna-Hora so soon. Nor so worn and battered. We offer you shelter in a warm fire. A base and some supplies, rather. Now is no time for dallying. Sigismund thinks himself in control and will settle in for the winter. So we will strike him unawares and annihilate his army. We will offer you what we can. But you must help us defend when Sigismund's knights come to kill our families. Of course. We cannot face the entire Crusader army with this force. But Sigismund will have scattered it about the region to shelter and resupply. We will cut our enemies down, piecemeal, and rekindle confidence in our cause. Yo, I need some resources, man. Come, let's go. Let's try. Let's take these two corners. There's a relic. I want the relic, so... Let's take out these, they seem smaller. Well fought, brothers! Inspired by our defeat of these crusaders, more Hussites now flock to join our force.
false reports, Zavisha. Not even Zizka would mount a campaign in the dead of winter. I have fought with him before, Emperor. His forces do not wait until summer to stir. Well fought, brothers. Inspired by our defeat of these crusaders, more Hussites now flock to join our force. Rozumím. Ano, pane. Let's go. Okay, there's no way from there, so we have to recapture Gundahora if we can. Actually, wait. Can you boys come here? I'd rather wait for the entire army to come and then do what I need to do. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. The wretched Emperor and his crusaders have burned Kutnahora. Let us salvage what we can and leave this dismal place. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. If the leader is righteous, so too is the journey. Lead us to victory, Jan Zizka! How many more Bohemian peasants will you corrupt with your zeal, Jan Zizka? How many more must my knights ride down? Rozumím. Žádáš. Go do půl. Well fought, brothers. Inspired by our defeat of these crusaders, more Hussites now flock to join our force. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Come on, come on. Ano, ano, rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Bojujme. Do zbraně. Do útoku. Bojujme. Well fought, brothers. Inspired by our defeat of these crusaders, more Hussites now flock to join our force. I just have tons of food and I don't really want to. I mean, maybe this, but then that's it. Ano. Okay, let's take out this base. Well fought, brothers. Inspired by our defeat of these crusaders, more Hussites now flock to join our force. Well fought, brothers.
Inspired by our I need defeat some of these wood. crusaders, more Hussites now flock to join our force. Ano. I don't think I want to trip. I'm gonna do it with these guys. Your filthy peasants have shot down armored knights for the last time, Jan Zizka. Or are you Jan the fully blind now? Killing my brave crusaders will do you no good. God deals out graver vengeance than you ever could. Is that a relic? Yes. You know what your job is? Whoa, ho, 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 what's happening here? Co přikazuješ? Vašim službám, jak žádáš. Ano, pane. Rozumím, jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Do útoku. Ano, jak žádáš. If the leader is righteous, so too is the journey. Thank you. Lead us to victory, Jan Zizka! Well fought, brothers. Inspired by our defeat of these crusaders, more Hussites now flock to join our force. Ano, rozumím. Co přikazuješ? Okay, I guess they will rebuild, so I'm not too worried about them. Rozumím, jak žádáš. We Ano, are pane. going forward now. Bojujme. Vašim službám. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím, jak žádáš. Do útoku. Do zbraně. Vašim službám. Bojujme. Do útoku. Bojujme. Ano. Co přikazuje? Ano. Službám. Ano, pane. Rozumím. Do zbraně. Službám. Bojujme. Jak ano, žádáš. Do útoku. Rozumím. Do zbraně. Ano, pane. Do útoku. Jak žádáš. Bojujme. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Co přikazuješ? Do zbraně. Ano. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Vašim jak žádáš. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Ano. Co přikazuješ? Ano, jak pane. Žádáš. Vašim službám. Ano. Rozumím. Co přikazuješ? Okay. Zizka, old comrade, how do you do? Ano, vám. I fear that my Obosh have a date with you. Vašim službám. Do útoku. Ano. Rozumím. Žádáš. Ano, pane. Co přikazuješ? Co přikazuješ? Vašim službám. Bojujme. Do zbraně. Bojujme. It cannot be! The Hussites have penetrated our defenses! Fight with furor, lest they kill us all! Do zbraně. Bojujme. Do útoku. Přikazuješ. Bojujme. Vašim službám. Do útoku. Do zbraně. Bojujme. Do útoku. Do zbraně. Bojujme. Ano. Ano. Oh, here he comes. Ano. Do útoku.
Do útoku! Ano, pane! Do zbraně! Co přikazuje? Ano, If the leader is righteous, so too is the journey. Lead us to victory, Jan Zizka! bojujme! Ano, ano, pane! Rozumím! Do zbraně! Ano, ano, pane! Jak žádáš! Vašim službám! Bojujme! Ano! Emperor Sigismund scurries back to hunger, while his knights flail about and drown in the icy river. Is this truly conduct befitting a king? Do útoku! Co přikazuješ? Rozumím. Jak žádáš. Bojujme! Ano, rozumím. Do útoku! We got food and gold, so let's just cannon it. And we have a little bit more. 600 gold and food is needed. So I need you guys to give me more resources, please. Ano, jak žádáš. Rozumím. Do zbraně! Vašim jak žádáš. Co přikazuješ? Ano, rozumím, žádáš. Do útoku! Rozumím, žádáš. Do zbraně! Žádáš. Do útoku! Well fought, brothers! Inspired by our defeat of these crusaders, more Hussites now flock to join our force. Piercing the air is the coin of the crown. Before long, your scarlet blood will stain the snow. Co přikazuješ? Okay, a little bit more. I take it all back. These wagons are awesome. Inspired by our defeat of these crusaders, more Hussites now flock to join our force. Well fought, brothers! Inspired by our defeat of these crusaders, more Hussites now flock to join our force. Rozumím. Do zbraně! Let's go. Ano, rozumím. Žádáš. Do útoku! Co přikazuješ? Vašim službám. Ano, pane. Bojujme! Ano, ano, pane. Žádá. Ano, pane. Žádá. Ano, pane. Žádá. Rozumím. Ano, pane. Žádá. Ano, pane. Do zbraně! Rozumím. Žádá. Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Ano, rozumím. Žádá. Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Žádá. Žádá. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Služba. Bojujme. If the leader is righteous, so too is the journey. Lead us to victory, Jan Zizka!
sin for which I soon fall. Ano pane. Rozumím. Do zbraně. Do útoku. Co přikazuješ? Ano. Vykonám. Již kráčí. Vykonám. Go, my friend. Walk 3 times from one corner to the other for God. Žádá. Zbraně. Co přikazuješ? Ano. Do zbraně. Do útoku. Ano, rozumím. Žádá. Rozumím. Žádá. Ano, pane. Bojujme. Co přikazuješ? Žádá. Pane. Rozumím. Do útoku. Ano. Co přikazuješ? Bojujme. Ano, pane. Rozumím. Do zbraně. Žádá. Bojujme. Žádá. Zavisha's fortress is ours, and with it, the path to Moravia. Fetch us chalices full of the sun. Yeah. I may be blind, but my mind's eye sees all. And there are few things quite so sweet as witnessing an overconfident fool like Sigismund degenerate into a despondent wretch. His frustration is my elation. His despair, the question that I would spend the rest of my days answering if I could. As the battle unfolded, I could all but see the determination of loyal Hussites as they fixed the Taraznitse guns to the wagons. The volleys of bolts and bullets that tore through Sigismund's ranks, and the torrents of blood that stained the once pure blanket of snow a deep scarlet. I could even picture Zavisha's wry grin as he mused that a blind man had taught him a crucial lesson that no one else could. To expect the unexpected. With Zawisza ransomed home to Poland and Sigismund finally beaten back, I sense that Jan Hus's dream of a free, righteous Bohemia is close to becoming a reality. Okay, warrior of God. Number 6, warrior of God. Let's go. War turns fine men into circling ravens and makes tyrants of us all. Faithless falter, and new enemies rise as old ones fall. With Sigismund gone, I turned to smashing the few remaining pockets of royalist resistance. The Hussite dream of a Bohemia independent from the grip of foreign imperial powers was nearly achieved when misfortune struck us once more. Jealous of my success on the field of battle, and lusting after the power that I have justly earned, a faction of Hussites in Prague turned from the righteous path and made a deal with the devil. Now they march in league with the royalist armies and call on Sigismund to return. My Hussites are undefeated, but it would be a fool's errand to contend with internal dissent and invasion at once. I have appealed to my former comrades in Poland and Lithuania for help, and one man and his army have answered the call. Zygmantas Korybut, an ambitious young duke with a fierce love for our cause. We have come far already, and our mission to bring freedom, peace, and justice to our beloved homeland will not be stopped now. With our eastern allies by our side,
we shall smite the royalist oppressors in the north, while our Hussite allies in Tabor strike out from the west. Once more, we shall unify this broken land and remind Sigismund that the Hussites are no mere peasant rabble to be oppressed and trampled. If he enters Bohemia again, he will face the wrath of men inspired by the soul of the martyr Jan Hus, and see that Jan Zizka, warrior of God, still leads this unconquerable army. Man be blind. Defeat Prague. This is another roll. So basically just kill everybody. Okay, 200. You begin with a sizable army where options. Quick strike could cripple an opponent, but it also could leave you and your allies exposed. Me and my ally. Okay. Warriors of God, you need not flee before your enemies. Fight boldly and fulfill your dream of an independent Bohemia. Where's your market, bro? Ano, rozumím, žádáš. Ano, rozumím. Jak žádáš. Vašim službám. Přikazuješ. Co po mně žádá? Prague could be swayed and become a powerful ally under my command, Jan Zizka. We must only reach St. Peter's Cathedral to convince the people so. Žádáš. Vašim službám. Okay, we know what we're doing. Wood, gold, castles, the end. You pick this up and come here. Zdař Bůh. I'd like you and do this over here, you do this. Okay, more of you. Do this. And do this. Ano. That's it. Okay, cool. Why do they so badly want to take out that? Anyway, it doesn't matter to me. Co žádáš? Sbírám. Cool, go. Zdař Bůh. Okay. Co žádáš? Jsem připraven. Stavím. Chop faster, please. Zdař ano. Budíš. Stavím. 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 Jsem připravena. Co žádáš? Stavím. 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 Ano, zdař Bůh. Vykonám. Čepu dřevo. Žádám. Čepu dřevo. Jsem připraven. Ano. Čepu dřevo. Stand too far. And now we spring a trap. Rejoice, Emperor Sigismund. We Stavím. have Jan Zizka right where we want him. We will get away. Let them come. It is high time that another enemy charge was broken against the Wagenburg. Žádáš. Čepu dřevo.
připraven. Ano. Štěpu dřevo. Where is the attacking coming from? Stavbu. Okay, I want Stavím. siege workshop over here, please. One more. Stavím. Ano, Jsem připraven. Štěpu dřevo. Stavím. Stavím. co žádáš? Štěpu dřevo. Stavím. Ano. Co žádáš? Stavím. Stavbu. Štěpu dřevo. Jsem připravena. Štěpu dřevo. K vašim službám. Žádáš. Rozumím, jak žádáš. Ano, pane. Rozumím, jak žádáš. Ano, pane. Do útoku. Ano. Bojujme. Rozumím, žádáš. Rozumím, žádáš. Do zbraně. Ano, pane, jak žádáš. Ano, pane. Přikazuje. Rozumím, žádáš. Ano, pane. Vaši služba. Jak žádáš. Ano, pane. Do útoku. Ano, pane. Ano, rozumím, žádáš. Rozumím, jak žádáš. Přikazuje. Ano, pane. Do zbraně. Ano, pane, jak žádáš. Ah, Přikazuješ. Bojujme. so unnecessary. Služba. Do útoku. Ano. Vykonám. Vykonám. Jsem připraven. Stavím. Vašim službám. Přikazuje. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Ano. Ano, pane. Rozumím. Žádáš. Bojujme. Do útoku. Bojujme. Ano, pane. Jak žádáš. Ano. Co přikazuje? Do zbraně. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Do útoku. Rozumím. Do zbraně. Ano, pane. Ano, jak žádáš. Bojujme. Ano, jak žádáš. Co přikazuješ? Ano, ano, rozumím. Ano, pane. Rozumím. Do zbraně. Bojujme. Do útoku. Co přikazuješ? Do zbraně. Žádá. Opravuju. Štěpu dřevo. Have you come to wipe us out for good, Jan Zizka? You are free to try. Ano, jak žádáš. Bojujme. Služba. Rozumím. Žádáš. Do útoku. Do zbraně. Do útoku. Ano, pane. Jak žádáš. Bojujme. Ano, pane. Jak rozumím. Rozumíš. Do útoku. Co přikazuješ? Bojujme. Ano, pane. Jak žádáš. Co přikazuješ? Do zbraně. Vaši služba. Ano, pane. Rozumím. Do útoku. Bojujme. Ano, pane. Do zbraně. Bojujme. Vaši služba. Rozumím. Žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Do zbraně. Co přikazuješ? Do útoku. Ano. Bojujme. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Do zbraně. Rozumím. Do zbraně. Co přikazuješ? Bojujme. Vašim službám. Do útoku. Ano, pane. Bojujme. Zdařku. Štěpu dřevo.
How much is the total? 200, right? So let's... Stavím. Okay. Ano. Men of all walks of life, grasp your weapons, remember your love for your brothers, and have at your enemies! Vašim službám. Jak žádáš. Do útoku. Vašim službám. Rozumím. Do zbraně. Jak rozumím. Do útoku. Ano, pane. Bojujeme. Do útoku. Jak žádáš. Ano, pane. Do zbraně. Žádáš. Bojujeme. Rozumím. Do zbraně. Jak žádáš. Do útoku. Rozumím. Bojujeme. Do útoku. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Do útoku. Bojujeme. Vašim službám. Ano, ano, pane. Bojujeme. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. You may triumph for days, months, even years. But your cause is doomed to failure in the end. Ano. Štěpu dřevo. Stavím. Statku. Pravdí. Štěpu dřevo. Stavím. Vašim službám. Do útoku. Přikazuje. Vašim službám. Do zbraně. Co přikazuje? Ano, rozumím. Bojujeme. Ano, do útoku. Bojujeme. Rozumím. Do útoku. Do zbraně. Bojujeme. Jak žádá. Ano, pane. Žádá. Rozumím. Ano, pane. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Do útoku. Žádá. Do zbraně. Rozumím. Jak žádá. Bojujeme. Co přikazuješ? Do útoku. Ano. Do zbraně. Ano, rozumím. Ano, pane. Ano, pane. Do útoku. Ano. Oh, red are also enemies, I did not know. Žádá. Jsem připraven. Budíš. Robím k tomu. Stavím. No, wait. Ano. Stavím. Rozumím. Do útoku. Ano, pan žádá. Bojujeme. Rozumím, pan žádá. Do zbraně. Ano, pane. Statku. Ano. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Co přikazuješ? Žádá. Co žádáš? Ano, pane. Žádáš. Bojujeme. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Do útoku. Ano. Jak žádáš. Do útoku. Zdař Bůh. Vykonám to. Stavím. Stavím. Bojujeme. Ano, pane. Rozumím. Žádáš. Do zbraně. Ano, pane. Bojujeme. Žádáš. Do útoku. Rozumím. Do zbraně. Bojujeme. Jak žádáš. Do útoku.
Okay, now I need siege Jsem weapons. připravena. Stavím, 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 Ano. stavím, stavím. Stařbu. Stavím. Ano, stavím. Jsem připraven. Robím dolů. Zdař Bůh. Ano, pravdu. Dolů. Stařbu. Ano. Co žádáš? Vykonám to. Stavím. I got all upgrades I needed, right? Yeah, I can't see my blacksmith. They must have taken it out. Jsem připravena. Stavím. University. Stavím. Yeah, I'm done. Čepu dřevo. Ano. Stavím. Co přikazuješ? Jak žádáš? Ano. Ano, jak žádáš? Co přikazuješ? Ano, rozumím. Ano, ano, pane. Jak rozumím. Do zbraně. Hold up, guys.